25-абилеб бутӀа. Имамат, загӀиплъи ва пачаясул чукъбуз Дагъистаналда кверщел гьаби. Гуржиялъе чабхъен. Тифлис Телавуралда телавиял хӀинкъарав, нухаялъул ханзабаз харжги магъало кьурав. Халкъияб кечӀалдаса. Кавказалда бугеб турк аскаралъул бетӀер ГӀумар-пашаца имамасухъе кагъат бачӀана. Жидеца Гуржиялъе гьужум гьабулеб бугин, аскаргун жидеда данде Тифлисалде вачӀаян. ЦӀунтӀадерилги тӀиндадерилги гӀадамаз Шамилида гьарулеб букӀана, Гуржиялъе чабхъен гьабизе бугилан. 1854-абилеб соналъул июналъул ахиралда, 1500 чиги вачун, кӀудияв имам кӀаралазул зоноб гъварилъухъ рещтӀана. Шамилица Дагъистаналъулги чачаназулги киналго наибзабазда амру гьабуна гьенире щваян. Шамилица жиндирго мурад балъго гьабун букӀана. ГъазимухӀаммадица кинаб рахъалдехун нухал къачӀалелали гьикъидал, имамас абуна, ункъабго рахъалде къачӀаян. Жив къватӀиве вахъунев вугилан турказда лъазабизе, муъминзабазул амирас витӀарав чапар гӀурусазул хъаравулзабахъе кквезе щвана. Шамилица гьенисан Закатала хъалаялда ругел пачаясул аскаралъул бутӀрузухъе лъутарав чи хӀисабалда цо мурид витӀана. Гьесда тӀадкъана, гӀемерал боялги рачун, имам гьезда тӀаде кӀанцӀизе вачӀунев вугилан бицине. Чапарасул харбида божарал пачаясул чукъбуз, кисанго аскаралги ракӀарун, Закатала щула гьабизе байбихьана. Зоноса Шамилил аскар Хущтаде ва гьениса ТӀиндибе ана. Нухдасан имамас цоги чи Шилдиве витӀана, кӀудияб аскаргун имам Кахетиялде тӀаде кӀанцӀизе вачӀунев вугилан бицине. Анкьракьалде щваравго, имамас генерал Меликовасе жасуслъи гьабулел рукӀарал гӀадамал чӀвазе къотӀана. Кинабго рахъ цӀунилебали лъаларого риххун рукӀана пачаясул чукъби. ЦӀунтӀасан гуржиязул магӀарде унаго, имамас амру гьабуна кьураби гӀанлъун, къадал гьарун нухал къачӀаян. ГьабсагӀатги нахъе руго гьенир имамасул аскаралъ гьарурал нухал. Лъелго вачӀунев вукӀарав имам гуржиязул ракьалде щваравго чоде вахана. Шамилил аскарал гуржиязул гӀорхъода бугеб хъалаялда аскӀор рещтӀана. Имамас гьенисан 7000 гӀаги рекӀарав вачун, гуржиязул лъарагӀлъиялде, ГъазимухӀаммадги 5000 лъелав рагъухъанги вачун, Шилдиве Даниял-султанги витӀана. ГъазимухӀаммад рекӀаразул аскарги бачун, Алазан гӀурул рагӀалде щвана. ГӀурул цояб рагӀалда магӀарулалгун багъизе хӀадурун букӀана гуржиязул аскар. ГъазимухӀаммадица жиндирго къокъа битӀун гуржиязда тӀаде бачана. Хвалчабиги къватӀире рахъун, тӀаде рачӀунел муридзаби рихьидал, гуржиязул рагъухъаби рахъ-рахъалде лъутана. БахӀарчияв наибас гуржиязул гӀемерал чиги асир гьаруна ва кӀудияб давлаги босана. Чалхъадул кинабго давла имамасухъе битӀана. Чанго къокъаги гӀурул рагӀалда цӀунун тун, ГъазимухӀаммад гӀорги бахун цевехун ана. Гьесул аскаралда цадахъ гуржиязул нухал лъикӀ лъалев Муса абулев эрмениявги вукӀана. Шамилил муридзабаз Алазан гӀор бахун букӀин лъайдал, сверухълъиялда ругел гуржиязул росабалъ ахӀи бахъана, рихха-хочун, гъоркьго къайиги тун, лъутулел рукӀана гуржиял. Цинандалалде щвараб мехалъ, эрменияс муридзабазда гуржиязул гиназ Чавчавадзел кӀалгӀа бихьизабуна. Гьез кӀалгӀаялда букӀараб месед гӀарацги хирияб къайи-матахӀги бахъана ва гьенир ратарал руччаби-лъималги асир гьаруна. Асиразда гьоркьор рукӀана гуржиязул гиназасул яцал Варвара Орбелианиги Анна Чавчавадзеги. Гьениб муридзабахъе гуржиязул Гьерекли ханасулго букӀараб жавгьар-якъуталъ къачӀараб багьа хирияб тажги щвана. Чавчавадзел кӀалгӀаги бухӀун, наибзабазул аскарал дагьалъги цере ана. Тифлисалде щвезе 60 километр хутӀараб бакӀалда гьезда лъана турказул аскарал Гуржиялъе рачӀун гьечӀолъи. Цинги имамасул амру бачӀана тӀадруссаян. Алазан гӀурул рагӀалда, ГъазимухӀаммадида лъелаб аскар тараб бакӀалда гӀурусазул аскар батана. Гьез муридзабазде гӀарада бана. ГъазимухӀаммадил аскар Къварелиялъул жаниблъиялде унеб нухда нахъе къана. Нахъисеб къоялъ батӀияб нухдасан муридзабазул аскар Дагъистаналъул гӀорхъоде ана. Шамилил аскаралъ гуржиязул гӀорхъуда бугеб ЦӀунтӀадерил магӀарда лъабго анкь бана. ТӀокӀалъ турказухъан хабар щвечӀелъул, имамас нахъвуссине хӀукму гьабуна. Шамилица ГӀумар-пашахъе гьадинаб кагъат хъвана. Дун гӀемер аскаргун нужеде дандчӀвазе вачӀун вукӀана. Нижедаги гуржияздаги гьоркьор рагъалги ккана. Нижеца гьезухъа илхъабиги хъизан-лъималги рахъана, хъулбиги щущазаруна ва гӀемераб давлагун ниж рокъоре руссунел руго. Гьеб сапаралъул хӀасилалда муридзабазе цӀакъ бечедаб давла щвана. Абулеб буго, давлаялда гьоркьоб цо-цо оцол багьаяб чанги тӀикъва букӀанилан. Имамас абун буго, гьадинаб икьбалалдаса хадуб къварилъи тӀаде бачӀине рес бугилан. Кинавниги асирлъун ккуразул къадар 800 чиясде бахана. Гуржиязул ханасул гӀагарлъи имамас батӀа гьабуна ва хъаравуллъигун цадахъ Веденобе битӀана. Лъеласе цо бутӀа, рекӀарасе лъабго бутӀа гьабун, давлаги бикьана. Гуржиязул гӀорхъода магӀарда бугеб щулалъи биххизабун, имам тӀадвуссана. Гьеб чабхъеналда муридзабаз гуржиязул 18 росу бухӀана. Асирлъун ккуралги малъун, гуржиязе 2000 чи камуна. Къарахъа МухӀаммад-ТӀагьирица хъвалеб буго, асиразухъ щвараб гӀарцул хӀисаб гьабидал, гӀемераб мехалъ гуржиял кодоб гӀарац гьечӀого хутӀун ратилилан. Шамилица гьелда баракат гьечӀеб гъазаватин абулаан. Гьелъие гӀиллаги букӀана, гуржиялъа гӀемераб бечелъи щваралдаса нахъе гӀемерисел наибзабиги, аскаралъул бутӀрулги дуниялалъул боцӀуде гьетӀи. Гьеб заманаялъ Европаялъул пачалихъазул казиятазда гӀурус пачаяс Кавказалда гьарулел рагъал какулел рукӀана. Европаялъул халкъазул мацӀазда имам Шамил бахӀарчилъиялъул хӀакъалъулъ хъварал гӀемерал кучӀдулги тӀахьалги рукӀана. Европаялъулаз бищун гӀажаиблъи гьабулеб жо букӀана Наполеон къезавурал гӀурус пачаясул аскаразда хъат цӀурал дагъистаниялги чачаналги кверде росизе кӀунгутӀи. Гьезда лъалеб букӀана пачаяс Европаялъул рагъазда гӀахьаллъаралдаса кӀиго нухалъ цӀикӀкӀараб къуват Кавказалде рехун букӀин. Шамил кӀодо гьавурал тӀахьал хъвана Фридрих Боденштедица, Луис Моссерица, Морис Вагнерица, Мильтон Маккица ва цогидазги. Европаялъул художниказ Шамилил хиялиял суратал рахъулел рукӀана. Парижалъул театралда унеб букӀана Поль Мерисица хъвараб «Шамил» абураб пьеса. Европаялда гӀадлу билълъинабураб, Европаялъул жандарм абун цӀар тараб, Россиялда данде вагъулев бахӀарчи Шамил гьенив бищунго машгьурав чилъун вукӀана.